festa del papà per la festa del papà un fiume di parole e tanta pubblicità io sono piccolino attingo dal mio cuore le paroline belle cariche d'amore ascolta papà buono guardami e sorridi ma chiudi nel tuo cuore queste mie parole sono l'augurio più bello di felicità di pace e di bontà grazie papà caro per quanto fai per me quanto sarò grande lavorerò per te buona festa papà grazie a tutti